Saya mau unboxing obat batuk OBH Kombi, obat batuk plus flu, obat batuk plus flu. Beli 2 pak, beli 2 botol, beli 2 dus, beli 2 botol. Ini udah saya minum. Udah saya minum. Kelihatan tulisannya kacamata juga, kacamata besar. Nah, diminum satu ini 15 mili. Dikocok dulu. Ini tulisannya ada 15 mili di sini nih. 15 mili. Ini di sini diminum, ditutupnya ini. Sebelum diminum dikocok dulu. Siap, ini kelihatan. Dewasa dan anak-anak 12 tahun sehari. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun. Misalnya kelihatan. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun sehari 3 kali minum. Ini kalau minum ini dikocok dulu. Kalau minum dikocok dulu. Ini saya beli itu. Enak, hangat ini, tenggorokan. Ini ada aturan pakainya di sini nih. Tuh. Pakai tutupnya ada 15 mili. Ini belum dibuka, masih disegel. Nih, tuh baru beli nih. Tuh 2 botol, ini masih disegel. Ini tuh masih disegel ini. Obat batuk. Ini tutupnya. Obat batuk, unboxing obat batuk Kombi OBH Kombi. OBH Kombi. Lupa tadi berapa menit.